Nala tu foto cibiji pulutan ke nala tu foto enun tame apa kilo. Korjang le semua tum tame foto cirim pun jitan ke foto enun tame. Nala tu foto cibiji pulutan ke nala tu foto enun tame apa kilo. Korjang le semua tum tame foto cirim pun jitan ke foto enun tame. Asinili presiden hoi pen last kirip ku alam this inale tom along kaning hanglo asinili mithang ten amat nili ni rong pelo athema Kt.Pangti Kro one day football match Kt.Pangti Kro lake tarik thong kepen pini tarik hinian lake angdung ki tilo la sepini mate Halloween atim mate arong pen da kachipati dunji ku kewang atim lo ana phan saminili akiro pilo la pen audience aporti pini angdung kiti kecheng pen pini angdung kiti an same alang itu akam sai do anten osi dakilang kachito apor na chipidon ponili kado ka we kachitong audience supported on phan same akero pilo la pen ko thela mile tum la bangso a football khela ki biji pu kachingwai ho pen le tum committee si sengsi la kam jam do pik ni le tum along a prek asona kam do pik ang bong pen same ni tum komiti kado ka we chingrum sinitum la kam jam kado ka we nitum claim dam no la sila ki claim ke dam mate kachipadu ka tum an phan samenili akero pipar pik lo asinili media korti tum phan media kero pingtum lo pinida chupha teng pen tong ke ko asi ki pudun kang tung abang ke lan lo labang so ke khela men ki an lagi ni tuma pusar lo ni ta men ko selang li arkli tang lo chi tang lo alang li men alar sinon Pangti Kro men yo lo asi ini tum thegalong le abang RJ ko somne chini ne same hem puriya ropen rong si lapu chingwai pen jok si bang so men pen ani si phan football pathu pe man pon dang tum chingki la pen chan pon jok si kedam tang tarik thong kep agosto pen ini 2 September an bijut pon lo remain lage anon pro labang so up here nilitum awar sai ave langbung ai se nilitum bonglok pen kisok jack pen kisok si nilitum labang so langwar et up here bang ke arnam herjumi pen ajo arni sudang si nilitum lani thomban ke patuan ta pijut pon longlok ke patu tum tim tumang bong kopini akidu kisung ki popon opson doma ke khela pen ko mane ke akeng singlok ru bala puson kapre kisung doma tim tum lo nilitum labang so alang litum khela ke wang atum akisung aputhak ni litum chini dunde lapen la khelang bong ke pene injure apuson bang ke ave alang litum ke pene alang litum phan ni litum receive pon pamit hekhe atheke ni litum ta ladak bangso as khela ke kita kacharli lang amasi alang litum phan aron atang pen receive pon hekhe sitame nili ning thelo alang litum ta thang akidu ka kisung ave